Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl no Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste hodi kuda ai-oan iha área Matadouro, aldeia Terus Na'in, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Atividade kuda ai-oan iha área Matadouro, aldeia Terus Na'in, husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ho Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho PNTL ne'e hala'o sesta semana kotuk. Ba jornalista sira, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, dehan ai-oan ne'ebé sira kuda ne'e mak ai-kase, seroja ho ai-tasi. Ai-kase, bauk-moruk, seroja ho ai-tasi. Razaun mak kuda ai ne'e tanba saida? Razaun tanba saida? Ita-boot sira haree, iha 4 de abril de 2021, inundasaun boot iha Dili. Kuandu ita kuda ai-horis, ita mós kontribui hodi redusaun risku dezastre ba ita-nia rain. Oinsá atu kontrolu? Kontrolu, iha ne'e marka mós prezensa CPLD, i CPLD rasik mak mobiliza, i koordena ho PNTL, koordena ho Protesaun Sivíl, para bele kuda ai-horis iha rai sira ne'ebé mak agora daudaun molik hela. Nia dehan, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ho funsionáriu sira husi Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho membru PNTL lori ai-oan mai kuda iha área Kasnaf, aldeia Anin Fuik, suku Vila Verde. Kona-ba kontrola ai-oan sira ne'ebé kuda, sei kontrola husi xefe aldeia Terus Na'in, nune'e bele redús dezastre naturais iha rai-laran. Iha fatin hanesan, Komandante Komandu Pesoál i Formasaun PNTL, Superintendente Xefe Polísia, Arquiminho Ramos, deklara, atividade kuda ai-oan ne'e hanesan atividade kontinuasaun. Ne'e atividade ne'e kontinuasaun husi semana kotuk, Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl mós bá iha ne'ebá, iha kuda iha Dolok Oan. Semana kotuk i semana ne'e iha ne'e. Ita haree identifikasaun ba área ne'ebé risku. Iha área ida-ne'e baibain rai monu. Tanba ne'e maka Protesaun Sivíl identifika área sira ne'ebé maka risku ba dezastre. Jenice da Costa, STL News.